npaj yuav tau, tas kuv nyob tsis tau los nej thiaj tau ua tsaug kawm dawb. Nej puas tau pom los zaum ib txhis kuv mam tham, kuv tsab tsab kuv yuav tham tsis tau ua dau ua dig, kev tham ib huaj ntau tab sis kuv yuav chọn tej qhov tseem ceeb los tham rau cov me nyuam, kawm kuv cov lus cia, nyob tau ua tsaug kawm tau los tso nej mloog. Ntaus cov aub no kom tiav, qhov rooj tib si, nrhiav rooj nrhiav tog los zaum tham tso, ua dab tsi kuv mam tham. Kom txi txhij mas nyab nrog kuv, kuv yuav muaj tswv hwm tos tau ces muaj pes tsawg leej los peb tham ua ntej. Tom qab yog lawv ho tuaj coob coob los peb mam tham dua los tsis li, tham lus tsis dua nqi, tham dua los tham tau. Tseem ntsis no peb ob peb tug no ces peb tham peb ib tog ua ntej los tau. Yuav tos kom tuaj txhij txhij ib sij uas kuv ploj ntais lawm ces thaum no tsis hais yuav txhij ib ob tug yuav xwb, twb tsis hnov kuv cov lus tseem ceeb lawm os. Yog li tij laug, lus tsis pluag, lus tsis pluag ces thaum no yog zoo li tag kis no pom kev ntawd los rau thaum 8 moos xwb ces kuv yeej xav tias kuv lus tsis tas, tsis muaj zoo ob lawm. Kuv cov me nyuam yeej tsis hnov kuv ib lo lus, kuv ob lub qhov muag ntsa tsis laib tsis lawm. Kuv lub qhov ncauj los ua ua ua, mam li hais tau ib lo, ua ua mam hais ib lo, qhov ncauj rua loj loj, ua kuv txoj pam tag zog lawm. Ho teb chaws kuv zaum no mas tsis zoo zaum kiag, yog koj diam hwj tag zog xwb, yog koj diam tsis hwj ces kuv khiav tag, yeej ua rau pem teb. Zoo li no lawm ces tsis muaj lub kev lam yuav tham tau lus lawm. Tab sis los thaum nyuaj tuaj nram tas rau ces tam no kuv zaum rooj txog los kuv zaum tau, ho kuv tham lus los kuv tham tau yog lus lawm. Tab sis yuav kom hais tias nqha nrig tau tau zoo nyob tau tau zoo ntsia tom tej li yav tag los tsis tau muaj. Yeej tseem zoo nkaus lub hnab looj. Paub vaj hais tias kuv tham yog lus thiab kuv paub nyob no xwb, kuv yeej tseem looj tawv tsis tsim li. Yog koj niam tau twg lawm? Xauj kom koj niam tham rau tus tub tau tau koj niam, zaum ib tsab los nyob ib qho thiab. Koj niam yog ib tug laus, tab sis koj niam tus twg xeeb, xav kom koj niam los mloog tiag tiag, thiaj li twb tsis tau ntau los puas tsis tau peb no. Mloog, peb tham cuab pob ntseg thiab lawv tej me nyuam kuv hais tij li cas tij li cas los koj twb rov hnov. Lwm hnub tus twg tsis mus raws kuv tej lus los koj yog niam koj twb thiaj hnov koj thiaj zoo siab, zoo qhuab zoo qhia es koj mus raws li kuv ua txiv lus. Vim qhov tias kuv ua txiv, txiv niam thiab txiv xya kuv los laus li no, kuv tsis tau tub taub, kuv tsis tau txhaum qhov twg ces koj thiaj paub hais. Twb tias yog hnub zoo, muaj nyam nyam ntis li Nplog hais, txawm tias kuv yuav mob pes tsawg los kuv yuav ntxeem kom tau los tham nrog kuv cov me nyuam Tsis hais tub nyab, tsis hais ntxhais vauv, tsis hais kuv tus npawg, txhua txhua leej. Kuv yog ib tug neeg xeeb txawv ntsej muag phem phem, ntsia kuv lub meej mom los yog yam neeg tsiaj phem, tus tsis paub ces ntsia xwb ntshai lawm. Tab sis kuv muaj ib tug yam ntxwv txog txiv neej kuv hais lus txiv neej, txog poj niam kuv luag txi hais lus poj niam li uas kuv yuav tawb lawm. Lawv tsis paub mas lawv tias ntshe yog kuv yuav dais. Txog me nyuam yaus kuv kuj hais lus me nyuam yaus. Tab sis no ces kuv xya los laus li no, luag poj luag tsev kuv tsis kos ib qho, kuv tsis dev leej twg li. Tham lo lus luag ntxhi ua rau luag tej poj niam tsis tau pom luag tsiaj, luag twb ntshai hla tej kev no. Tus niam yawg thaub dab tsi lub pliag ntu mas luag nyuj nyab ntxhi koom nruj ras, ntshai nyab tsam ho ze peb tab sis tus yawg thaub no yog ib tug tsis yog nas kuv maim tab sis nws yeej tuav txoj cai hais tias tsis pub ua xiam ntsej muag. Vim qhov tias niam thiab txiv xya yus, yus ua zoo npaum tau niam thiab txiv xya los txog hnub no twb tsis tau muaj neeg qhuas. Yog koj tsis txawj pov hwm qhov nyuam no, koj mus cev tes ib nyuag kov luag, lwm vam ua tub sab tub nyiag rab koob rov xov. Hnub no koj ua tag kis xwb ces yus tau ua xav tus kiag lawm. Tag kis xwb ces yus lub npe ncha thoob zos, tsib rau hnub xwb ces yus lub npe phem ncha thoob tus moos, leej hlob tus yau los luag paub tas. Luag tus tuaj deb ces taw tes kiag nej yawg ntawd, tus uas tuaj ze ces luag tawg qhov ncauj, ces muaj noj muaj haus los yus tsis muaj ntsej muag mus nrog luag noj, muaj plaub muaj ntug los yus tsis muaj ntsej muag nrog luag koom. Lub ntsej muag yuav rov qab los tsis hais yuav ua nom, qhov nyuag ua los nrog luag haus dej haus cawv twb laj khwv tau rov los haus dej haus cawv lawm. Kuv yog nyab cuag li, kuv tuav qhov nyuag no los laus li no, tsis tau poob ib teg nyiag rau leej twg. Qhov no yog ib qho lawv lab yus, ib tug puav leej meej zoo, ib tug pej xeem zoo, sawv daws nco qab ntsoov hais tias kwv ua neeg zoo mas hnyav tshaj plaws, tab sis yog kwv ua neeg phem mas rai tshaj plaws. 24 xuab moos xwb mas tau ua xav tus kiag cov txhaum dev raws, kwv phom caum tua pis pooj cua caum kauv lawm. Qhov no yog qhov uas muaj xav tib tshaj plaws. Kuv tub kuv ntxhais, txhua txhua tus mas yog tsis pub kom ua luag tau caum yus li caum kauv, kom muaj txoj hmoo hais tias yog luag ua es yus caum luag xwb. Qhov no yog qhov txawj los uas kuv hais rau nej li no. Ua ntej no kuv yuav los pam vaj ntawm peb Hmoob, tsis yog yuav muab yus niam yus txiv rhuav, tab sis kuv ces ntawm peb haiv neeg Hmoob yog haiv neeg siab me tshaj plaws dua lwm haiv neeg. Yus hais tias ntshe yus pab phem yus pom luag pab phem. Ua li cas kuv hais lo lus no tawm qhia rau nej cov me nyuam uas kuv xya, kuv cov ntxhais cov vauv, kuv cov npawg sawv daws nej paub hais tias tus ua niam txiv xya ib pab li no nej cov no mas ntsib deev mas ces ib nyuag rau twg, yus saib nws tsis puab txheej tias yuav txib dab tsi los cem hnyav zog xwb. Txiv neej laus ib yam ob peb me xeeb lawm los tus hlob yeej cem tus yau, cuag cem aub tsis quav txhi. Qhov no yog ib qho yuam kev loj tshaj plaws li. Yog luag tej niag qhua lawm mas, Hmoob dab Hmoob tsi lawm mas, twb tsis zoo los yus rub dej rub cawv rau hauv, rub tog rau nyob tham zoo tshaj plaws phooj ywg npawg, ua zoo tshaj plaws rau luag tus qhua. Tus phais ntawm yus mas cem suab hlob suab yau, ua rau tu siab tag, tej me nyuam tsis hais tus hlob tus yau, yus tsis hnav khwv. Kuv qhia lo lus no, ua cas kuv hais li no, kuv hais rau nej cov me nyuam sawv daws paub hais tias, tsis hais yuav mus ua lav thas npas, hais qhov hais tias nej yog ib tug daws moos Laus, nej yuav xav ua ib tug yog neeg uas muaj npau npaj nyob hauv lub nyuag zos xwb. Koj, koj yuav muaj ntsej muag tau ua nais npab, koj, koj yuav muaj ntsej muag los nyob hauv koob tau nkag phab, lwm mas tau ua koos los nyob ib nyuag qhab neeg kas me me hauv npab ntawd. Koj yuav tsum yog xub xub hlub koj lub vaj tse ua ntej, hlub poj niam me nyuam, haum xeeb poj niam me nyuam, tsis sib ntxig sib ntaus, txawj coj ua tua npiab ntawm poj niam me nyuam. Zoo zoo lawm mas kwv tij, thov yus mus pab ua lawv qhev ua ntej, los yus nyob ua tus nyob xiam piab ua tus tuaj yeem ua qhev, tseev qaib tseev npua. Txhob npab nrog tias kuv yog nais ntsaws tes hnab ris yim yees rau tej pob ntoo ua pab dab nyas. Ua tus no mas luag ntxub tshaj plaws li, tsis muaj tus yuav kau na. Txog lub hwj chim kom qis qis, yus yeej paub tias yus ntse dua lawv, tab sis yus txog yus lub hwj chim tias yus ruam dua lawv, yus hnav thwm lawv cov ruam lawv tshaj plaws dua. Ces lawv mam li ntev mus ntev tuaj lawv mam li pom hais tias yus yog ib tug neeg zoo heev. Lawv mam li hwm yus hwm yus yus ces lawv mam tsis pub yus tseev qaib tseev npua lawm. Muaj dab tsi ces lawv raws yus sab laj txog twg, muaj tshoob muaj kos muaj ploj muaj tuag los lawv mam li rub yus sab laj tuaj pem toj. Maj mam ua li no hauv kwv tij, kwv tij tsawg ua ntej li no, vaj tse tsawg ua ntej, kwv tij tsawg lawv qab lawm. Mas thais npav thais moos lwm xeem lawv mam pom tias ua lawv caj ces Hmoob no, tus no tus no mas lawv caj ces Hmoob no tiam lawv hwm lawm, lawv mloog yawg lus, lawv tsawg yawg, muaj noj muaj haus los yeej tuaj pem toj hos, muaj dab tsi los lawv nrhiav qhov thov rau yawg ua xwb. Ces lawv paub li no lawm zej zog, paub li no lawm cov qub nom qub tswv, qub nais npab cov qub phav pom li no lawm ces thaum lawv qoj rau tsis kam ua los lawv npoo npe kom los mus ua nais npab lawm los mus puab npav ntawd. Lawv thaum no ces yus yuav tsum tau ntsa los mus ua nyob rau hauv voos npab nyab txij li koos los npau kaus thaum tau nrooj, mus nce mus rau qab dab phav npab, mus rau qab dab phav npab, txhua txhua qab neeg kas no yog los caj ntawm kev txawj coj, txawj ua tiab ntev hauj ntawm yus lub vaj tse ua ntej los rau yus pab kwv tij, yus cuab kwv tij haus ua ntej, cov kwv tij hnav thwm ua ntej lawm, luag qhua mas hnav thwm lawv qab, luag mas rub lawm mam li nce tau los mus ua nais npab, los mus ua txog rau hnub laus, hais rau kuv cov me nyuam cov vauv, peb yog ib tug puas dav npwg ntse, yog yuav mus txeeb nom peb kuj tsis txeeb, peb luag muab peb kuj ua tsis tau. Tab sis tsuav peb ua tau nais npab rov qab los, yog peb ua tau txij tus pov thawj npab rov qab los lawm ces ua mus pauv mus pauv los txawm nqi kaum xij nce kaum xij nqi so ib ntus nce rov los ua, ua txog hnub peb laus, tus no laus so, plaub hau dawb paug los luag hais tias yawg no yog niam hom, yawg no yog thaub npab thaub moos lawm. Thaum twg luag kuj hnav thwm lawm, hmab sua kuj hnav thwm, koj cas tam los luag kuj hnav thwm, tau lo lus thaub npab thaub moos. Yog tus twg tsis txawj hav xam li no, ua dog ua dig khav theeb tua mom, tsab ntse, no yus ntse thiab ces yus cia li muab hais tawm plaws tawm plaws, teb chaws ntxub lawm ces luag tsis yuav yus tas li. Tsis ua pej xeem txhua txhua xwb ces thaum kawg laus plaub dawb paug los tsis yog thaub npab thaub moos, yog thaub a yub kej xwb xwb, thaub lam laus hnub nyoog nkaus nkaus xwb, tsuam heev, tsis muaj mus vaj daws, tsis yog thaub npab thaub moos. Nco ntsoov cov tub tau ua li no mus, yuav kom tau txhua tus ua thaub npab thaub moos kuj tsis tau, tab sis yus ib pab kwv tij lawm ib tug ob tug ua thaub npab thaub moos tau thiaj li yog tsis yog los ua ib tug neeg, tsis hais ua nyiaj, yuav tsis hais kaus tas, tsis hais yuav mus nyob xab, tsis hais yuav mus nyob moos nyob kawm tej no mas tsis txaus nplo lawm, peb tsis hais. Peb kiab txij li qhov uas peb yeej yuav tau luag, yeej yuav tau lwm xeem los puav leej tau uas yog npab ntiag tug, mas yuav tau ua zoo zoo li no peb thiaj li tau ua ib tug laus thaub npab thaub moos lawm. Qhov no cov me nyuam nco ntsoov, koj yuav tau ua, yuav tsum haum xeeb ntawm yus niam txiv ua ntej, tau ntawd los mus haum xeeb rau yus cov kwv tij ua ntej ua tus npias nroo, kwv tij tsawg ua ntej, zej zog thiaj li mam txhawb yus rov qab, mam li tau ua los mus. Koj thaum koj pab pawg tau ua thaub npab thaub moos ib ob tug, tau nkag peb daj phav lawm ces tsis txawv li tus lau qaib uas kaus taw ntse lawm. Yog koj yog xa mas xib phab ces luag hais tias kiaj nam lawm, yog lub noob coj lawm. Thaum no ces yog yus tsis tua neeg npog nroj ntsuab, tsis nyiag lawv nyiaj nqa hnab roos qab phav ces yus poob tsis tau no li, poob tsis tau li lawm. Thaum twg los txawm tsis ua daim npab, txawm tsis ua dab tsi los yawg yeej yog xa mas xib phab huv los no, kiaj nam os, yeej los raws yus mus sab laj yog qhov twg yuav los yam me nyuam, ces vooj nais npab lawv yeej raws cov no mus nrog sab laj muaj sib, tus twg yuav raug plaub, tus cub twg yog cub phem, vaj phem yuav ua li cas, yuav raws cov no mus. Cov no pom zoo ces ua tau, cov no tsis pom zoo ua tsis tau. Ces luag txhub muaj txim txom tsis tau rau yus pab pawg lawm. Yog leej twg tsis muaj cov kiaj nam no, tsis muaj cov xa mas xib phab uas ntse ntsuag pliag kaus taw li kaus taw qaib no ces lawv yuav xav ntes neeg qus koj pab kwv tij no yeej tsis ntshai, lawv tsis qhia koj. Koj yog niam maj hav xos koj tsis muaj sib, yuav tau nug nug peb yeej no los viav phom phav mus lawm. Luag hais li xwb ces yus cov mam dhia pom tw thoob los tsev xwb, luag yeej tsis pub yus paub. Ho yog koj muaj cov xa mas xib phab no ib ob tug lawm ces lawv hla tsis tau ua, ua ib yam, yuav khi yus cov neeg ib tug, yuav ua phem rau yus cov neeg ib tug ob tug, toob laib phab rau yus tus neeg uas xa mas xib phab lawm, nrog lawv paub ib yam, pom zoo ib yam lawm thiaj ua tau, yog tias tsis tau phab, tsis muaj tsis hla. Qhov no qhov uas xav kom cov tub coj ua neeg zoo, muaj npau npab nyob rau tib tag tsam. Qhov no ces qhia li no rau nej cov me nyuam, nco qab ntsoov tshaj plaws hauv lub neej, hais txawj hais ces hais luag, tsis txawj hais ces hais yus. Peb cab ces Hmoob yeej zoo li ntawd. Txog phob peb yim Hmoob yawg Nyiaj Yim tus no, yawg Nyiaj Yim lub noob uas tshuav kuv no, yog tua thiab yawg Nyiaj Yim yus tau kuv pab tub pab ntxhais no, kuv qhia nej hais tias tsiv tsis tsiv mas tib lub txaj li no es ua ob hoob, yawg Tsav Nom pw ib hoob, yawg Txhuav Kaub pw ib hoob, kuv txiv pw lub tim koom tsev. Xyov nkawd phim nkawd tus dab qas tsi, nthe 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 tsis nyob hauv zej zos, peb nyob puag tim Npam Kab Phob, nyob lub niag tsev dab teb, zej zog teb chaws tsis hnov, peb tib yim los loj xwb. Tej hav yeej daws los tsis muaj leej twg tuaj cheem, yeej yog tsis paub. Tsuas yog kab tau hauv qhov kuv txiv yog los nram Suab Tawm los, kuv txiv kab tau los tsev thiab. Ces yawg tshuav koob tshuav rawv ib rab riam, ces zuag plias. Ho yawg Tsav Nom tshuav rawv ib rab ko tau hauv ko txuas, puav leej twb tau ua plaub fab npaj sib ntaus xwb. Puav leej tawm ob lub qhov rooj txag tuaj rau nraud, tuaj sib tua tuaj sib ntaus. Ho yawg wb ces wb pw tim lub txaj qhua, yawg haus yeeb tim txaj qhua, kuv nrog yawg pw tid. Kuv nyob tim yawg nraub qaum tid, kuv ntshai ntshai ntshai, kuv nkaum ntawm yawg nraub qaum, rub pam los kauv. Nkawd sib ceg muaj ceem tsis muaj ceem, leej caj pas mas sawv luaj ntiv tes xaus. Tshuav kuv txiv tib tug yog tus kwv ntxawg, mas kuv txiv ob txhais tes, ntsia zoo kuv txiv ob txhais tes, ib txhais tes tuav yawg Tsav Nom txhais, ib txhais tes tuav yawg Suav Koob txhais. Mas kuv txiv maj mam thov nkawd, siv kas mees los khos xa nas rau nkawd, siv kas mees los hais txog lub teb lub chaw kev tso kev tso, kev txom nyem twb nyuaj siab ua luaj, cas nkawd ob tug poj ua ib li. Ces no cov hlob tuag pawg lug pem phom Hmoob, peb twb mus paub tsawg chim tsis tau rau xav tus. Ua cas cov hlob tsis paub chim thiab qhov txawv, es yus nyob yus tsev yus yuav sib tua dab tsi? Ces kuv txiv Kaub Xum kuv txiv sab tuaj hos, nkawd hais nkawd txoj kev sib txeeb yeeb, hais txoj kev liaj kev teb uas kev sib tham txeeb tua, koj pab koj poj niam, kuv pab kuv poj niam, tuaj xwb mas yog tshua tua tshua sib tua xwb. Kuv txiv muaj peev xwm tiv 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 muaj ib xuab moos, ob niag tsov tom tsuam tsis tsaim ntawd mam li ua qhua, mam li tso riam, mam li tso qw rau kuv txiv, mam nyias rov qab nkag hauv lub txaj mus yeeb. Yog zoo txhob muaj tus kwv ntxawg nce ces ntshe tuag tag. Dhau ntawd ntshe tseem los muab yawg wb kwv txim tua tim txaj thiab los tsis paub lawm. Qhov no ua pov vaj xaj rau kuv lub no lawm tod tsis pub kawj dib zoo ntxiv lawm. Kawj txij li uas cov tsov tom tsis tsaim ruam noj quav no xwb. Kuv cov tub yog cov kawm txawj kawm ntse, pom teb chaws vam meej, pom qhov phem paub qhov zoo, pauv kom tag tso tej no mus. Qhov no yog kuv muab yav pov vaj xaj yav tas los luag tej laus hais tias muaj zoo txaug, cia mus txaug zeb txaug tsua, txhob txaug zeb cub. Muaj zoo lus txawj lus ntse lus tawv, ua plaub rau luag qhua, txhob ua plaub rau yus txiv yus tub yus kwv yus tij. Yog lo lus no lawm, ces kuv cov tub yeej txawj yeej sib hlub lawm, tab sis kuv muab saib tus Dib Txhais ua ub, pog yawg xya los mus ob peb tiam los tseem coj tseem muaj. Ziag no cov hlob tseem cem cov yau tsis ua txhi, cem yam tsis ntshai cov yau tu siab. Nco qab ntsoov tias tsis hais tus yau, tsis hais tus hlob, tsis hais tus nrab, xya tau nraud lawm, nws muaj tsis ib yam txhawb npawg thaum kas lawm. Txhob hais tias tij muaj xiv ntua, kwv muaj xiv ntua, txhua txhua leej phuv lawm mus muaj sib toj nas kuv maim txhawb npawg phaj. Tsis paub yam twg ua zoo qhia luag ntxhi, tij los ua zoo qhia kwv ntxawg luag ntxhi. Kwv pom tij tsis txawj dab tsi los kwv ua zoo qhia tij. Qhov no ua li no luag ntxhi muaj xub pwg. Sib ncaim deb deb los txog tuav tes, sib hnia, muaj yam qab sib pub yus kwv yus tij no noj ua ntej, muaj cawv qab ob yus kwv tij ua ntej tso. Mam li pub cov lwam rau cov nraug noj, pub cov lwam mus rau puag npib sa hais sab nraud haus. Tus twg taab koob ua li no mus, nws lub neej thiaj li mus dav mus deb. Thaum zoo ntawm xub ntiag mus zuj zus rau kwv rau tij mus, rau zej rau zos mus, mam mus rau teb rau chaw lawm ces yus tsis ntshai tus xav tus twg tua yus li lawm. Txhua txhua tus los yog cov uas tiv thaiv pab yus tag nrho lawm. Ho yog koj mus xav, koj me txaj hais tod tab sis tsis xav tus nyob ze ze yus tsis tau li. Rau qhov tsis muaj nyiaj ntau, yog muaj nyiaj ntau las tuaj ces thaum ntawd ces lawv xav txog tej lus tsis tij dag txim thiab ces kwv tij ntag los tseem tuaj kiag tso yus qhov nyiaj xa. Ua li no tuaj li, tuaj nyuaj na, mam li nqa cov tub cov vauv cov npawg sawv daws, nej yeej paub, tab sis paub lawm los kuv thov txim. Kuv yog tus laus, kuv yog tus muaj pos xov pos kas, kuv pom dua paub dua ntau sab pes tsawg, tsis yog paub xwb, txiav plaub txiav ntws nyob rau toj xeem Pham Thiv. Kuv yog qhov dab koom vas tsa kas pos koj txhua toj xeem Pham Thiv, txiav txim plaub ntug, puag tuaj cov uas los xa plaub, ua plaub rov qab rau hauv npab, rau txiv nyob thaum ntib, rau lub hli, peb lub hli los yog kuv tus no ua muaj ua txaus, ho loo pw ntham rau cov zos nyuab nyuab, mus xwb xam ua loj rau lawv rho lawv tej phom, lawv ntshai tas lwm tus tsis kam mus, cia kuv mus tso cia kuv mus tiv, vim muaj zoo laj lim plab plaws, muaj quas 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 lawv mam li tso lawv thiaj muab. Koj yuav tsis tas nib yog tus twg tsis txawj tas nib tau yeeb ncuab na, tas nib koj xav lam tua, xeem kas dees kas, cov sawv daws yeej kom tso cai tas nib. Tab sis mus tias ib yam li los kuv tus cai muaj cov duab heev, sawv daws tau los tas nib yog tus twg tsis txawj tas nib, tas nib tas cia pob caus nws cia pob caus rau yus lawm. Ua li ntawd lauj, koj tsis yuav tas nib rau nws, yeej pom nws tsis ua txaus txaus lawm, muaj puag ntxhais pom zoo, sawv daws pom zoo lawm. Yuav kom yus tas nib, yus yuav tsum mus nyoob nws pus nyas los qhuas nws. Yav tas los nws ua dab tsi dab tsi mas yus qhuas tshaj plawg rau. Txawm hais los zoo li no zoo li no, nws pus nyas loj tshaj plaws, nws ua mloog lus twg tuaj zoo npaum no, peb mas nyoom tshaj plaws. Tab sis cov zoo no ntau dua, tab khiab kub nrog ua ke qhov zoo zoo no lawm muaj ib qho me me dai, tsuas ua daws nrog nraim me me, mas xav kom nws hloov qhov no thiab mas luaj pus xees no yam zoo. Nej yuav tsum hais lus zoo zoo li no, mas mam li hais loj mus rau nws qhov uas nws ua tsis zoo ntawd, kom nws dawj qhov ntawd, tso qhov ntawd pov tseg. Mas nws zoo siab hlo hloov pauv os, tsis cia pob caus dawb. Tus twg tsis txawj tas nib xub nqauj, nyob tsis nyob cia li, koj tus neeg koj ruam koj poob suab qhov no koj tsis av xam, ua ib heev koj na, koj ua tsis luag yam no pauv lauj. Lawv npau taws yog li, lawv koj yuav tso ib tug tas nib ib tug, koj qhuas qhuas nws ua ntej nyoob nws poj niam rau, kom nws zoo zoo siab lawm, mam li tias nrog ncig qhov uas zoo tshaj plaws ntawd lawm, tshuav me me qhov tsis tuaj yog yav no no ces mam qhia rau nws ces nws zoo siab los ces lawm, tsis siab los tom tej kuv tsis txaj muag, kev tas nib xub nqauj kuv mus li no lawm. Cov me nyuam kuv kawm ua chaw tshwb lawm cov uas phab nab ngas, ceev yus nyob voos phab nab ngas ces yeej tsis txawj li, tau yeeb ncuab yog txawj li. Koj tas nib xub nqauj tas tau txaj hais mib zoo ntxiv tuaj. Ua li ntawd kuv tham tsis tau ntau thiab, tham me me li no rau nej cov me nyuam xwb, es nej kawm tau raws lo los tshwb cia, kawm rau xov tooj cia, muaj lub sij hawm twg txuj kev mloog los muab coj los mloog, tsawg lo tsis zoo yuav los pov tseg, tsawg lo zoo yuav los sawv los siv nco qab ntsoov hais tias yus yuav ua ib tug neeg zoo mas cia lawv cem yus maj maj xwb, yus ua kom thaum yus txhob cem lawv. Lawv cem heev cem heev lawm no los yus ua zoo thov lawv tias nej txhob cem cem kuv os, kuv txawm txhaum me ntsis li cas los nej cem txaus lawm ces zoo siab lawm os lawv xwb. Ces yus mas zam tas zog cia luag cem yus, ho yus tsis cem luag. Txog txij hais tias yus cem luag lawm no mas yog zaum no lawv ua raug cai hwv cem ces kuv cem tuaj ces kuv khob nyiaj lawm xwb, ua tsum kev ua tau plaub lawm ces mam cem, yus tau cem lawm ces yog yuav hais raws txoj cai, khob tes xav tes noj lawm xwb. Ho yog tias tsis yuav tsis khob nyiaj no ces cia luag cem yus, es yus tsis cem luag. Ces luag cem yus tas ces luag siab nqis lawm ces luag zoo siab lawm xwb. Na yus zoo li tus ntoo, yog yus siab lawm ces cua tuaj sab twg los kom raug yus, nplawm sab twg los raug yus los yus ua kom tau. Nyob nkaus tus ntoo nyob ntawm kev leej twg los dua toj los sib riam tsis tau los yus ua kom dhau. No ces thaum sim toj sim ces cov neeg ntseeg siab tias yawg siab loj siab dav, yawg txawm ua li cas los yawg zam kom tau dhau. Yawg yog ib tug neeg siab zoo, yog ib tug qhuas ces 10 tus yuav qhuas mus. Thaum kawg ces lub npe yuav zoo lawm ntawm lo lus kev sib cav sib ceg. Ces hais me li no rau nej cov me nyuam, cov vauv, cov npawg thiab cov nyab cov ntxhais xwb. Es kuv lam tham me me li no xwb, yuav li no xwb mog.